Amasapen in tuni a jong hitobanga Pathen in anampi henga thu seitan tia Pathen, Pakai Pathen thupeh kachan thei kit jal in amasan Pa Pathen kathangvah in ahi. Pakai Pathen in 90 kum a pansa Kuki Manasseh chate chung thu nalah ding tia eithupeh banga hung chal hung chal a tukum hi 2011 na kipansa nam thulhun hung kisei a tukum nam thulhun kisei a kipansa tukum 2011 kum 10 lhing tite hi achal tan, chusunga hin Pakai Pathen in asei bangin aban aban a eichalsah, aban aban a tua hi hung chal lhung a tua hi Manasseh Council a kiphom tauvin nachung uva vaihom ding kahitai tia Pathen thupeh banga hi, nikum a October lha langa chu kiphomna ana kinei tan. Hiche banga hi aban ban a hung chal kit pa tua hi Pakai Pathen thupeh jal in hiche Kuki Manasseh Christian Council ti hi Pakai Pathen hichea ana kiphom diu ahi tia hi Pathen thupeh ahi jal a hi nikum a ana kiphomsa in tua hiche banga chu hung kibol a, 2020 October 21 na, December 21 na Ebenezer maicham thensona ana kinei a kipansa hi tutoh kah Pakai Pathen in amatah inampiu alamkai tan hijeh a hi tun jong seipi kit tan. Avei nina tua hi thupeh achaina seipi kit tan ti thupeh jal a hi tunia hitobanga hi kanampi le kajachanpi te henga hi seitheina Pakai mina kamu thei jal in amasan Pa Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun amasapen in tunia eiho dingin jong khatna Kuki Inpi te ho hiuvin, alam lama Inpi te ho hiuvin, chule nampi mi le ho, mission lamkai ho jouse ahin Pakai Pathen in 2011 na Pakai Pathen thupeh jal a nam thulhun thu nasei ding ahi tia hi Pakai Pathen thupeh a chun nikhat sunga hi mun khat na ni li ahin haosa jouse jong jao ding, hou lamkai ho jong jao ding, hitia hi upa jouse jong jao ding, hijeh a hi inam chung thu le ikhenkho ho thu Pakai Pathen in eivil nau le anam hina Pathen in panpina ichan theina diuva hi thupeh ahin. Hinla koimacha hou lamkai ho jong hung kithah lou, Kuki Inpi lang haosa lang ho hung kithah lou, numei chapang toh Pathen thupeh kisulhit jeh a tuhin Pakai Pathen lunghanna um tan. Hiche hi Pakai Pathen lunghanna tua hi sakei bahkai ahutum tai ti chu ana kisei tan tua hi Pakai Pathen in avel a hi hetsahna le seisahna hi Pakai Pathen eipeh kit ahitan. Matthew bung 24 chang 32 a chun ipi asei em itile, theichang phungin thulhem kihil un, ajeh adona nanou tin, nipi anaitai ti nahon naheuvin ati bangin, ipi asei em, theichang phung Israel asei ahi. Pathen in Israel ahin vil kit ding pa chu asei ahin. Kum hitichan Kuki chate genthei ikana hi Pathen nampi hiuva, vannoi mite umpi lai jeh ahi, Pathen nam mite Israel adalhah a avil lou ahin. Tua hi Pakai Pathen in inam u ahin vel a, vannoi mite adalhah a, tua hi Pathen anam avil a, Israel phunga Manasseh hi ahin vil a, tua hi Pakai Pathen nam u vaihom ahitan. Thulhem kihil ti chu Pakai Pathen in vannoi mi phatthei boh masan aumpi a, achaina le ama nam mite asemphat ni Pakai Pathen natoh thilbol dol ahin. Hiche banga hi Pakai Pathen tua hi vannoi mite aumpina kichai tan tua hi, anam mite Manasseh chate, Israel phung Manasseh chate eiumpi nau hi aphat chu tua lhing ahita jeh ahi, hiche hi Pakai Pathen ikiphomna diuva eipeh u ahin. Kei bol jong ahipoi e, PNC ho kibol jong ahipoi e, Pakai Pathen eipeh u ahin. Hijeh a hi Manasseh nam hinau hi, tulanga ihetdoh u ahin. Pathen in ithimthu uva, pute pate ho, doi anei ho lai peh ahi, doi anei ho u ahi e. Hiche hi i symbol u ahi e. Kuki chate dinga, Kuki Manasseh chate hiche hi logo se ahi. I symbol u ahi e. I hinna u ahi e. Hijeh a hi tunia hiche hi Pathen in tua hi inam u ivil kit uva. Theichangphang thulem kiti chu tua hi Pathen in amu ahin vil kit phat na tua hi Pathen eiho chunga avaihomna le anatohna ding ho hi hetchetna dinga tua hi Pakai in hiche a symbol a eipeh u ahin. Matthew bung 23, Johan bung 23 chang, bung 23 a chun phat ahung lhung e tu hi ahi. Chuteng le hou tahbeh hon Pa chu lhagao le thutah hou diu phat ahung lhung e ati chu tu hi. Israel phunga Manasseh chaten Christa kipana thupha aphongdal dinga Pakai Pathen in itu hol ahi. Lhagao le thutah ihou diu chu ahin. Manasseh chate hin Christa Jesu a lhagao le thutah ihou diu ahin. Mi tamtah Manasseh thu asei le Israel lang che ding ahiuve atiuvin. Israel lang che ding hilouvin tunia hi Manasseh chaten kipana thupha choi dinga Pakai Pathen thupeh ahiuve. Lhagao le thutah hou dia tah hi eiho hi abulphut dinga Pakai Pathen in eingansena u ahi je. Hia hi Matthew bung 29 chang 18 na chun, Thuchih bung 29 chang 18 na hin, gaothu kiseina louva mipi amangthah ahi tina ahi je. Tulai Bible kathem e ti ho, miching mithem kahi ti ho tamtah in, lhagao, gaothu seina khang ahi tapoi ti, gaothu seina kichai tai tina ahi je. A Bible in la seiya amahon akichai tai ti hoiya kilah ham vang kathei poi je. Hijeh a hi gaothu kiseina louva mipi amangthah ahi ati le, tunia Pathen in amite gaothu a apui ahi. Gaothu a kona in amu mangthah ahin, gaothu a kona tah in amu kiledoh ahin. Tua hi Pakai Pathen in ami jeh a Pathen in tua hi gaothu eipeh u ahin. Hiche gaothu kisei a Pakai Pathen in amite chunga vaihom ding ahitai ti chu athupi pen ahet diu ahin. Hijeh hin eiho jouse dingin tua hi Matthew bung 17 chang 3 a chun, chuvem Mosi le asolchah ho, Peter le Johan le Jacob hi akichompui doh in, molsanga taona man lai tauvin, akimvel chu ahung vah in, Elijah le Mosi ahung kilah in, akimvel ahung vah phat na avet nung le, anom asa behseh in ahi Peter in. Hia avet na hile, Elijah le Mosi le Pakai chu nomtah a kihoulim uvin, atija in abohkhup in ahi. Hia hi Peter in jong, Pakai hi koma anom behseh e atin, lhambu thum song kate ati ahin. Hia hi, hiche laitah a chu ibola Elijah le Mosi chu hung ham. Hia hi, Mosi chu danthu neipa ahi, danthu kipepa danthu neipa ahin. Mosi hin ipi asei ham. Pakai ken, danthu neipeh hi, namite kalamkai khatcha ajui jou poi, khatcha hinna anei jou poi e. Khatcha hinna anei jou lou jeh in nangin ahinna ding bolpeh tan. Ken kalamkai in, danthu anit pouvin, danthu angai pouvin, danthu athi gam tauvin, nangin ahinna ding lamkaipeh tan tia, danthu chu Mosi in Pakai koma ahung lelhah ahi. Ahile Elijah jong chun, nanam mite gaothu neipeh a, nanam mite gaothu a kapuihoi ahin. Ahivangin, nanam miten danthu ahe pouvin, gaothu athei pouvin, namite hi kahin soi jou poi. Tun nangma gaothu neipa nangma in ahinna ding bolpeh tan tia, danthu neipa le themgao thu bulpipa hin, aneipa Pakai koma hi thu chu ahung lelhah ahi. Pakai amatah ahung phatna hi, danthu chaina jong ahi, Pakai hi, gaothu kichaina jong ahin. Hijeh a hi danthu in, keiman kahuhhing jou poi ati jeh a hi, nangin ahinna ding bolpeh tan tia, Pakai koma alhunna hi, gaothu neipa in jong, namite kapui ahi, namiten kathu angai poi, nangin ahinna ding bolpeh tan tia hi, aneipa ahung phatna hi, Pakai anga ahung lelhah ahi. Hiche banga tunia hung Pakai Pathen hi amasa in, Israel te chunga Mose, Israel te chunga ahung vil lai hin, anam mite chunga hin, anam mite ana thei tapon. Chule, Judah hin Pakai ana sang tapon ahile, Pakai Pathen in Judah le Israel lenggam, Judah le Israel lenggam adalhah a, Manasseh chaten kipuidoh u ahi. Hia tunia hi ina mu ive louva hitai Pakai Pathen in. Tua hi Judah khel a, Judah te hi Israel te inpi sunga goulu ahin. Tua hi Pakai Pathen in Israel phunga, Israel nama, Jacob insunga goulu dinga Manasseh chate hi ilhendoh ahitan ahi. Judah khel a Manasseh chate hi upat chang hitauvin ahi. Hiche thu hi koima aumpoi e, Pathen gao thusei mama ahi, Pathen thupeh mama ahi. Tuni nampi uva Kuki Inpi ho hiuvin, denomination lamkai ho jouse hiuvin. Alam lama lamkai ho jousen tuni phaten kihet tau hite. Hiche hi lasi Pakai Pathen thupeh ahin. Tunia Pakai Pathen in Manasseh chate chunga hung ilvil louva, hung vaihom ahitai, ahi gangtah a hi eihon jong Pakai Pathen khohsahna inei diu hi athupi pen ahi e ti hi helkhat Pakai Pathen thupeh jal a kasei nopna ahi. Tunia hi aneipa, ilengpau, Messiah chu ina mu a hung vailhung ahitan. Judah le Israel te koma hung ahi, huhhingna thua hung ahin, nunnem tah a hung ahi. Tua Manasseh chate chunga hi lenga tou dinga hung ahitan ahi. Lenga hung ahitan ahi je. Athu ingai lou le, eiho dinga hi lenga vaihom ding ahitan. Hia tunin Pakai Pathen anga ikhinso theina diuvin, hiche KMCC hi phatecha hi ijop diuva hi Pakai Pathen thupeh ahi. Hia hiche symbol KMC, Kuki Manasseh Christian Council ati ahin. Hiche la hi veu hite. Hia eiho jouse dinga tunia hi, hichea hin, anoi a hin, changgui amin ahi je. Alang alanga changgui kikon. Hiche changgui hi, abana hiche khum hi, hiche khum hi, ipu ipa teuvin doiho laiya doikhum ahi. Doiho laiya doikhum ahi je. Hia hi Pathen natoh le melchihna natoh ahi. Tunia ipu ipa teu khanga jong Manasseh inau, hichea hi ithim thu uva hi Manasseh inau ana um ahi. Tu khangin thei jongle, ipute pateuvin kaneo lai chu, ling ahung kiho le, pute pate, Manasseh chate kamkim nauve ti aho uvin ahi. Keihon kamo ho u ahi. Ibola namo ho u ham? Manasseh chate kamkim nau kiti ji ahi tiuvin ahi. Hepa, hepa Manasseh chu kahom a kati le, ijat thei ma tiuvin ahi. Ahivangin, angaina chu ana sei uva ahi. Ajeh chu, ling akiho le, Manasseh chate kamkim nauve ti le, Pathen in ina mu uva hi, symbol khat ana koipeh uva ahi je. Manasseh chate ana koipeh uva ahi. Hia hi hiche doikhum ahi je. Doikhum hi tunia hi Pathen in eihilchenna chu, veuvin napu napate doiho chu thilha napeh poi, ken kapeh ahi. Leitol a sethingka chu, leitol a sethingka hi Calvary thingpel lima kana peh ahi. Akang tha sung ni thum sung ahi. Chule akang sa chu akang tha sung ni thum ahi. Akang sa, asa chu alol jong kitel lou. Chule agu jong kisubong louva, apum a hi kiholmin a, kiholmin dia aphe jouse chu kikhoh lhengsahna. Hiche chu asa agu chu kihebong louva hi, abom a hi, ama hina chu anung hetum uva, bom sunga chu anung hetlut uva ahi. Hichu Pakai Pathen eihilchenna ahin. Akang chu kelngoi nou Jesu Christa vetsahna ahin, agu kisubong lou ding ahi, tina chu napu napate akang gu chu asuhboh lou ahi. Akang sa chu anepa ineipan atamsahna chimel chayao louva, helpi neilou aneh ahi. Atui jong chu imacha toh hel louva chimel chayao lou tia, atama don ahi. Anthing naneh phat ule, hiche kasa hi ana jousen a tonsot hinna ahi tia, Christa tahsa neh chu tonsot lhingsahna ahi banga chu imacha toh hel lou banga chu atamsahna nehsah ahi. Atui jong chu, hiche kathisan ahi, adon jouse dinga chonset sop thengna ati chu, tunia asa tui jong chu atama chu adonsah ahi. Ahile, ipute ipate thimthu ahin, Pathen nam ihinau, Manasseh ihinau hi, abulhingsetna Pathen in eikoipeh sau ahi. Ahung dammo phat ule, pute ho ahung dammo phat le chun, ipu ipate ho ahung, kelcha ahilou le, sil, bonga kilhalho uvin ahi. Kilhalho kiti chu, apu min chu Manasseh a pet u ahi. Kapu Manasseh gaovin sonin, kapu Manasseh gaovin lhamin tia Manasseh phunggui a chu kilhalho a, Manasseh phunggui asutlha a, damlou pa chunga asutlha phat le, adamlou pa chu adam ji ahi. Hichu ahile, ipu ipa teuvin, ithimthu uva hi, aitah pensa in ihet masang peh uva, semtil a pensa Pakai Pathen, Manasseh in nang melchihna toh ana koipeh u ahi. Juda te ho hi, danthu ana pe ahi. Tuni chan geiya khu danthu achel u ahi. Hijeh hi Israel phunga Juda upa ahin. Jesu tahsan louva Israel lenggam asuhchat tai, Manasseh lenggam athah pet ahin. Manasseh chate hi, Manasseh jeh uva Israel langa che ding Pathen aumpoi e. Israel hettoh lou, Manasseh hettoh lou vang chu ache nai e. Ahivangin eiho Juda ahipouve. Judaism ibol uva Israel che diu Pakai Pathen aumpoi e. Manasseh chate Christian hi diu, Christian kipana thupha ichoi diu. Tua hi Pakai Pathen Manasseh chate hi Israel insunga upa akoi uva ahi. Jacob insung gou ilo diuva ikoi uva ahitan ahi. Hijeh hi Sabbath nai lut uva kholanga che diu Pakai Pathen aumpoi e. Tunia Pakai Pathen Christa lenggam kipana thupha choi dinga Pakai Pathen tah ikou u ahitan. Kum sottah khang sottah, kah le mao thu a gim genthei thu a inikah inimao uva, KNT taona te kiloikhom a, molchung dunga inikah kah uva, Koupulu molchunga inikah kah uva ahin. Tua Pakai Pathen in inamu ahin nget phatna hi tua hi eiho jousen. Inamu ahin nget phatna eiho jousen. KNT taona, mi masate ho taona, geldoh talou, ja talouvin. Nam lam, mi jousen sum ngailutna jeng seh che tauvin ahi. Pakai Pathen sum ngailutna ti ho chu mangthah ding tina ahi e. Sum soh le Pakai soh hithei lou ding ti ahi. Tunia hi nam khenkho i Pathen u chu Messiah ahi, tua ichung uva vaihom ahitan ahi. Hinkho phat chomcha bou inei tauvin ahi e. Hijeh hi seipeh non. Tunia hi na nam u vaihom kahi ta seipeh non ti jeh hi phat chomcha inei tauvin ahi e. Hijeh i nampi uva tunia hi, Pakai Pathen hung vaihom ahi Messiah hi lenga hung lhung ahitan ahi. Hijeh hi masang toh bong lou ding ahitan ahi. Hijeh tunia Pathen lungheina ding lha thum eipeh uva hi tu hi lhalang bou vah tan ahi e. Hijeh hin lunghei lou le Kuki Inpi hon jong tunia hiche thu nahin dot lou uva, Pathen nam mite nahiu nakihet lou uva, Pathen lhentumte nahiu nakihet lou uva, Manasseh nakihet lou le, Zalen gamsung nalut lou diu ahi. Hou lamkai hon jong, nangho phu ahipoi e. Christa natahsa tah phu ahi, hichea hi, First Corinthians bung 3 chang 11 na, abul kiphusa tilou, abul dang koima aphutdoh thei poi ti ahi. Houbung kiti Christa naphu ahi, atahsa chunga phu ahi e. Atahsa chunga phu ahin, mihing, abul dang koima phutdoh thei poi. Hiche mission kiti koima phutdoh thei poi, houbung kiti koima dang aphutdoh thei poi ati ahi. Tunia hi Pakai Pathen masang idei dei bol jongle hen, houbung neipa Messiah ama hung phatna hi tunia hi, mihing natoh, mihing bol mission jouse Pakai Pathen alah lou ahi. Adalha lou jouse mission pum ama punga mangthah dinga Pakai Pathen thupeh ahi. Tunin eiho Pathen sang ilen pouvin ahi e. Hiche Pakai Pathen thusah a kasei ahi. Kei imacha kahipoi e. Pakai Pathen kamsang kahin. Seina titi kasei ahi e. Hijeh hi tunia hi, abul kiphusa tilou, abul dang koima phutdoh thei poi atile tunia, houbung kiti Christa ahi e. Eihon idei dei a min kibol a ichepi diu chu Pakai Pathen aumpoi e. Hijeh hi mi in mission thah hithei lou ding ahitai ti ahi. Kuki Inpi hon. Haipi a kihouna mission thah umthei talou ding ati ahi. Mission thah umthei lou ding ahi jeh le, tunia hiche KMCC hi, AD 33 a Antioch a kiphutdoh. Houbung solchah in phutdoh, houbung chu tah Pakai Pathen a nam hinau ahi chu inung peh u ahi. Hiche bou chu ichepi diu ahi, adang ABC a kiminvo jouse hi athah ahin, hiche jouse hi suhmang ding angai ahi e. Tunia Pakai Pathen in hiche eipeh u ahin. Milui hina, anam hina, Manasseh hina eipeh uva. Tunia hi hou thu a jong, solchah in phutdoh, hiche, so AD 33 a kiphutdoh, houbung bou chu Pakai Pathen in eipeh u ahi. Tuna Pakai Pathen vannoi mi a ijil vilna chu akichai tan, tua hi Pathen Manasseh chate bou ivil u ahitan ahi. Tu kal a kipansa Manasseh chungthu vannoi pumpin jong ahin sei, ahin sei ding ahitan ahi. Pathen in nam uva vaihom ahitan ahi, Pathen in nam a hung tou ahitan ahi je. Hijeh a hi tunia hi inam pumpi a lunghei lou le, Pakai Pathen in lam Messiah lam inget lou le, tunia hi Zalen gamsung, Manasseh lenggam, Messiah lenggam chu imu lou diu ahin. Kum sot tahpi Zalen gam lhunna dinga itao tao uva ikah kah uva ahi. Tua hi ilengpa hung ahitan ahi je. Masanga ibol a chu, hi tubanga chu thangdeh ivam. Pathen ilah uva hung lung lou lai jeh a hi tunia hi bel ding neilou, tuh ding neilou, chavai ihiuvin ahi. Tua hi Pakai Pathen nam mi jeh uva hi, houthu a Pakai Pathen isuhtup masat diu ahi. Houthu a suhtup ding nomlou sese chu, jaolou ding ahitan ahi. Houthu a ama thupeh a nomlou sese vang chu Zalen gamsung chu amu lou ding ahitai. Pakai Pathen thupeh a kasei ahi je. Hijeh a hi ningkum a October lha a Pakai Pathen ama Messiah hunga anunga vantil ho in tinsan kichoi ahi. Tuna Manasseh chate chu vaihom a phat na tinsan kichoi ahitai vantil ho in. Hijeh a hi tinsa lou ding ahitai. Thungai lou sese, angchunga lhung lou sese vang chu athemang ding ahitai. Tunin hiche Pakai Pathen thupeh jal a kasei ahin. Ibonchan tunia hi Manasseh hiu le, tua hi Pathen in iphung, inam uva, ithimthu uva, Manasseh nam ikoipeh u tua hi Pakai Pathen hiche tua hi, iphat u chu lhung ahitai. Hijeh a hi Johan bung 23, bung 4 chang 23 a chun, phat ahung lhung e tu hi ti banga hi, eihon jong ijalenna diu phat jong lhung ahitai. Thutah le lhagao vaihomna diu phat jong chu lhung ahitai. Ikipumkhatna diu chu phat jong chu lhung ahitan ahi je. Pakai Pathen in nam uva hung vaihom ahitan. Tunin Pakai Pathen thupeh hi, Pathen in inam uva dinga thusei eikoi ahin. Kei hi imacha kahipoi, hijongle Pakai Pathen thupeh jal a hi kamsanga eikoi ahin. Hiche seipeh kit non. Koimacha mangthah louva, lunghei soh keiya, hou lamkai, nam lamkai, inpi, milham jousen jong, tunia hi lengpa Messiah hung lunghei phat na hi, khatcha amangthah, amathah umlou hel a hi, Pakai Pathen toh ikivaihop theina diuva hi, tunia Pakai Pathen thupeh ahin. Phat chomcha inei tauvin, lhakhat lang jong, lhakhat jong lhing tapoi je. Hijeh a hi, hiche vai Pathen lunghanna ichuh theilouna le ikhinsona diuva hi Pakai Pathen in, hiche KMCC, hiche KMCC ati ahin. Ikiloikhom KMCC eipeh uva ahin. Hijeh a hiche doikhom ahi. Khomkai hi doikhom ahi. Ipu ipa teuvin, Pathen ana peh chu doikhom chu Calvary thingpel. Calvary thingpel lima ana peh ahi. Alai a hi asan pa hi cross asan ahi. Christan athisan a eilhet u, thisan a eilhet u jeh a cross asan a, asan a kibol ahin. Hiche David style ahi. Israel nam a Manasseh nam, Pathen nam ihinau a symbol a chu hiche David style hi ahi. Hijeh a hi changbui, changphat um hi, ajeh na vea kikoi hi, ipu ipa teuvin Pathen ana peh ahi, chang nunga po phat le, thempupan phui asam a, chang phelphel sagi akan a, thempupa chun thi tenggol chu mol chu akiphu ahi. Lou neinu chu phu lai tah ahi tua. Hepi changphel chu thempupan phel thum agotpeh ahi. Changphel phel thum chu agi agi dan ahi hamsatah in pua, heisa le lun an pua. Phu la lhun phat le hepi hepi nana kalhun ding ati. Lou neinu in, lhung thei pon nate, kaje chang e ati le. Alhun lhun a chu, atenggol chu, phu sunga kholut ahi. Kathipi tenggol bang lhung tan, nilhunsah tang ati. Ahile ipi napoh am ati, chang 10 chang 100, chang 10 chang 100, chule sum 10 sum 100, phattheina namkim kahin pui ati le. Ahile kaphu dung kaphu uva naje dim ding le, lhung tan ati ahi. Hia chu, naphu dung naphu uva kaje dimsah ding, chang 10 chang 100 phattheina namkim kape ding ahi ta. Sunglha a, phel thum chu alelha a. Vei ni a po kit na, vei thum lhung ahi. Changphal chu phal sagi ahin Pathen number sagi vetsahna ahi. Veisum alhun chu Apa, Acha, Lhagao Theng vetsahna ahi. Hijeh a hi Pakai Pathen in, napu napa teu chanunga po chu tunia hi, kathihpi tenggol lhung tate chu, Judah phunga leng tenggol chu nangho phunga kahin podoh a, tua hi, Manasseh phunga thihpi tenggol chu kakoi ahitai. Chanunga po thu chu ajou phat le, Messiah toh, Christa toh, Christa le Pathen, Manasseh chate, ikinung loikhom ding lim vetsahna kanei peh nahi ti ahi. Chanunga po thu a tunia hi Christa toh inung chenkhom diu lim a chu chanunga po thu chu anei peh ahi. Hia chu thihpi tenggol lhung tate chu tuna Judah phunga leng tenggol chu Pathen in ahin podoh kit na tua Manasseh insunga hi, tenggol haosat, leng tenggol chu eipeh u ahi. Tua hi Pakai Pathen in Messiah chu tunia inam uva hung vaihom ding ahi. Judah te nakhosah lou jal a tua hi Manasseh chate chunga Messiah le vaihom ding ahi. Judah leng tenggol chu tua Manasseh sunga lhung ahitan ahi. Tua hi phat umlou ahitai, tua hi Pakai Pathen in eipeh diu ahitan ahi. Amasa hi Zalengam eipeh masa ta hi hou thu a hi KMCC a hi Pathen ikhokhum diu ahi. Ama hung ahi, houbung neipa ama hung ahi phat na hi eiho bol mission chu Pathen alah lou ahi. Ka mission tia Chelsea si vang chu a mission toh ama toh mentha ding ahi. Ama vang tunia lengpa hung ahi phat na hi lunghei a tahsan a KMCC a hi tuna Pakai Pathen thupeh sunga hin lungkhom u ti, nungkhom leu hen. Hiva hi anam a hi lhagao a eisuhtup diu ahi. Lhagao a nam a hi eisuhtup diu, lung khat tha khat, tahsan khat, kinep khat. Lhagao khat na tuna Pakai Pathen eisem diu ahi. Hia hi ilhet pau le alhetsa te chu pumkhat ihi diu ahi. Hia chu tuna Pakai Pathen toh pumkhat ihina diuva hiche Pakai Pathen thupeh ahi. Ken imacha kati poi e. Pakai Pathen thupeh ahi, tunia hi inam uva, Zalengam eipeh ding jeh uva hi, hou thu a eisuhtup u ahi je. Hou thu a eisuhtup ding u tunia hi, Pakai o khat ja ding u, lhagao ven khat nei ding u, lhagao tui don khom ding u, tunia Pakai toh khat dinga, Pakai Pathen thupeh ahi je. Hijeh in kasopite ho, kanam chanpite ho, phat nam tapoi. Lhalang sehseh nei tauvin ahi je. Lunghei uve ti tunia hiche Pakai mina kasei ahi. Hiche kathusei a guilhun lou le mi joupa kahi ding ahi. Amavang hitichan Pakai Pathen in eipuina kum 40 alhing tai. Tukum hi kum 30 alhing tai je. Kum 30 sunga hin Pakai Pathen in eiseipehna ajou khatcha kamudoh poi je. Asei jouse abonchan Pakai Pathen alolhin in. Tunin jong hichea hi khatcha imanthai nalou diuva hi seipeh kit non ti hi tuna hi Pakai Pathen hung vaihom ahitah jal a hi, Manasseh lenggam itundoh peh diu ahi. Manasseh lenggam Christa Messiah vaipohna ding ahin. Hijeh a hi tunia hi hou khatna isuhtup diu ahi. Vakhu thum, vakhu thum hi, vakhu nunnem ti chu Pakai Jesu baptize achanna hi. Vakhu kang chu, lhagao chu vakhu limin ahung umin, Pakai chunga chun ahung chungin ahi. Hia tunia hi vakhu kang hi Lhagao Theng vetsahna ahi. Israel te chu jan le meikonga puiya, sun le meilama pui ahin. Tunia Manasseh chate hi apa cha Lhagao Theng ipui diu lima hi, vakhu thum lim um ahi. Hia hi, changvui hi tunia hi puipa teuvin chanunga nipona Pathen thutep um dungjuia chu nakive ahin. Pakai Pathen in igamsung Manasseh gamsung hi neh le chah lhingsen ding, nei le ngang lhingsen ding. Tunia hi vannoi haosatna sanga haosa joa Pakai Pathen ipeh diu lim ahi e. Hijeh in tunin kasopite ho, lungtah jong bol dau hite. Keiya jong ti dau hite. Tunin Pakai Pathen thupeh ahin, nungkhom soh kei u hite, hite ti chu tunia thupi pen a isei nopnau ahin. Hijeh hi, Kuki Inpi hon jong, Inpi kahiuve nati vai vanga, Pathen in Kuki kiti jong hi ajeh in eipeh u ahi e. Sapten min vo, chua hi na nai vanga ajeh in min vosah ahi. Hiche Kuki nau le Pathen Manasseh nau hi chil giltah nahet louva, Pakai Pathen nabel louva nahiule khatcha jalen gam namu lou diu ahi. Koi koi jongle hen tunia lunghei soh kei diu ahi. Lhakhat jong inei tapouvin, lhalang bep inei tauvin ahi je. Tuni jal a hi Pakai Pathen in hiche hi seipeh nom tia hi Pakai Pathen thupeh jal a hi, tuna hi Manasseh chate chunga Messiah hung vaihom ding, hung vaihom ahitan. KMCC Pakai Pathen in tunia eipeh khom u ahin. Hijeh a hiche i symbol u ahi je. Kuki Manasseh chate symbol u ahin, KMCC kiloikhomnau hin, Kuki Manasseh Christian Council. Chule Phonsi Koren hi tunia Pakai Pathen, houbung tungdoh Pakai Pathen ama ahin. Hijeh a hi tulai simsen lou, mission a min ahi vangin, tunia dang hilou, Pakai phudoh, AD 30 a kiphutdoh, Antioch a kiphutdoh. Hiche bou chu Pakai Pathen eipeh u ahi. Tunia Pakai Pathen bou inam uva lengchang ding ahin. Hijeh a hi vannoi chutin namtin in jong Pathen inam a hung vaihom ding, thil kidang tamtah in bol ding ahi. Lenggam kivaipoh ngan khel ding, thil tamtah in bol ding ahi tah jeh a hi ka nampi te ho. Pathen hung vaihom ding a loupi in. Eiho dinga hung vaihom ding ahi ta, eiho dinga thanpet ding ahi tan. Hiche vai kimolvahna lou uva, i kisuhna lou diu va. Noah nikho laiya alungtah banga, athi gam banga hi Pakai Pathen umpoi. Jonah in Nineveh khopi a thala alhangsap chun, Nineveh khopi mite ho alengpa kipansa abon tigel lunghei in ahile, Nineveh khopi mite huhhing aumin. Tunia Pakai Pathen Manasseh chate i minthah diu, lunghanna chu anop lou jeh a tah hi, Pakai Pathen avel a hiche nam thulhun kiseina kum 10 hi teng le tua hi, agom lama a symbol toh thu a hi, Pakai Pathen in anunung a hi, seipeh nom tia hi, thupeh jal a kahin sei kit ahin. Hijeh hin ka nam chanpi te, Kuki Inpi te hiuvin, hou lamkai hiuvin. Alam lama natong ho jouse jong tunia Pakai Pathen thupeh houlim pa hi, tunia phat na lhing tan. Theichang phung thulem kihil ati chu tunia hi, phat nununga anam mite ahin vel ding thu asei ahi. Tua eiho jouse dinga hi, kum sot tahpi kah le mao i thuhna, jal u i khenkho ta, Manasseh chate khenkho a kile rohsah ding ahi tan ahi. I nam uva hung vaihom ahi ti, ahi tah phat na hi, tunia hi, ama phu lou, houbung jouse le la tunia, Pakai Pathen toh i kiloikhom soh kei Pathen thupeh ahi. Pathen toh i hinkhom ding thupeh ahi je. Ti hi tunia hi, hichan a chu i seinau hin tin, KMCC, tunia hi, Kuki Manasseh Christian Council, hiche va hi, hiche symbol hi, Pathen nam mi hinau le, Pathen toh i kiloikhomna abona Pakai Pathen eipeh dungjuia chu hiche va i hetthei diuva chu hung kisutuh a, hiche eiho dinga hi, logo se ahin. Eiho dinga symbol hiche ve ahi ti, tunin Pakai Pathen nam la kibol ho jouse le Pathen thupeh ho jouse hi lunghei uve ti. I minthahna lou dia Pakai Pathen avel a i seisah nau. I bonchauva Kuki Manasseh chate chunga chamlet lungmon halung tahen. Amen.